Oleme klassijad Kiveli esimeses keskkoolis. Ja lisaks koos õppimisele panustame ka oma tegemistega kohaliku kogukonda. Oleme üheskoos läbi viinud erinevaid projekte. Paari aasta eest tegime Lüganuse valla noorte taskuhäälingu projekti, kus tegime podcaste erinevate valla ägedate noortega. Samuti olime Lüganuse valla noorte inspiratsioonikonverentsi Minu tegu jätab jälle korraldusmeeskond ning tõime kohalike noorteni keskkonnateemad. Ning vahetevahel viime ka oma kooliperele siin Kiveli esimeses keskkoolis läbi erinevaid tegevusi ning projekte. Mina olen õppinud seda, et meeskonnatöö on ülioluline. Sa pead olema igal ühel olemas ning pidama kinni ikka ajast. Projektide korraldamine on annud mulle võimaluse mugavustsoonist väljuda. Olen muutunud palju avatumaks ning kogunud ka rohkem julgust. Mina olen projektide korraldamisest õppinud seda, et iga väiksemgi panus aitab suuremale pildile kaasa ja väga oluline on meil kõigil kuidagi vähemalt panustada. Läbi oma tegemiste ja projektide olen ma õppinud ennast teostama. Iga projekt on uus, põnev ja eriline ning oluline on võtta eelnevast projektist midagi uut huvitavat kaasa ning viia see endaga kaasa järgmisse tegemisse.